No, ei no, kapi. Kapi väga-väga prahi raputasid maha. Okei, okay, või. Reio, väga hea, läheb. Reio, pane nüüd. Läheb. Olka, ei ole, ma ei tea, kes peab. Jube päris ka, et tal on sõitnud. Suht jube, jah. Arti Rauno on taga, pane minema! No nüüd tuleb Kert varsti. Läheb! No break, no fear! Kert, pane! Ai, Jüri on pahane. Jüri on teetreina.